aya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Aṭas i iwehmen meḥsub amek armi i ɣ-yufeg uqermud di tmurt-agi n Fransa. Tamurt n Fransa i yettwassnen meḥsub ur tettwassen ara du tout s uqermud, tettwassen s la Tour Eiffel, tettwassen s les gratte-ciel, et cetera, et cetera. Ak qqaren di tmurt, amek armi i k-yufeg uqermud di tmurt-agi n Fransa? Ihi awen-d-iniɣ ihi ula d nekkini meḥsub yufeg uqermud, wehmeɣ amek armi d awen-yufeg uqermud fell-aneɣ. Bac akken ad nvérifier d acu-t wayagi, yeɛni ad nḥewwes di tmurt, je suis sûr belli le dernier ara d-ṭṭfeɣ ass-agi, ad s-iniɣ par exemple acḥal yeswa ififi, ad yewhem, neɣ acḥal teswa ṭumaṭic, ad yewhem, imi ad nsiwel, ad nsiwel au pif ar tmurt, ad nwali ma yewhem lɛebd-agi neɣ ur yewhim ara ɣef wayen akk iḍerrun di tmurt-agi. Ṭin, ulac yiwen, ulac sin, ulac tlata. Ṭin, ṭin, ṭin. Allô? Allô, azul fell-awen, mselxir fell-awen. Oui, azul fell-ak a gma-tneɣ, icebbi Rebbi keččini, twehmeḍ neɣ amek akken yakk, neɣ amek akken yakk i k-qqaren akkenni? Azul a Mikmik, azul akk i Yimaziɣen, azul i ṣṣḥab Lmeɣribiya, azul i Yimaziɣen yellan di tmurt-a, widak yellan d berra i tmurt. Ça va, ur ken-yuɣ wara? C'est un plaisir, d keččini i d-isnulfan iwhama ay aḥbib-iw. Ur tewhimeḍ ara deg-s ass-agi? Ha? Ya ḥeqqa Rebbi ar wehm, ar wasmi d-luleɣ wehmeɣ. Franchement, c'est un plaisir. Aṭṭaf lewhama en chair et en os. Azul fell-ak, merci Mikmik. C'est un plaisir, yeɛni, a gma-tneɣ Aṭṭaf lewhama, tenniḍ-id belli yufeg-ak uqermud di tmurt. Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, amek armi i k-yufeg uqermud ass-agi? D acu ad ak-d-iniɣ a gma-tneɣ Mikmik, amek i yufeg uqermud akken i yufeg akk uqermud i Izzayriyen s umata. Surtout, surtout les artistes. Ah, ouais. Neɣ agad Rebbi a Mikmik, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ayen tettḥussuḍ di tmurt-ik, ça veut dire, i k-yufeg uqermud akka i d-tḥekkuḍ akka, yufeg mliḥ. Eh ben, normalement, di tmurt, aṭas n les chaînes i yellan tura, les chaînes privées, akked les ENTV, et cetera. Ma yufeg-ak uqermud, ad truḥeḍ ɣer dinna, ad teksplosiḍ ɣef yiman-ik, mačči? Ha? Acu ak-d-iniɣ, Mikmik, d ṣṣeḥ akka i d-tḥekkuḍ akka, nesɛa akka i d-teqqareḍ akka, mi ur tezmireḍ ara. Yuɛer, tuɛer tidet di tmurt-nneɣ a Mikmik, tuɛer tidet di tmurt-nneɣ, yuɛer ad d-tiniḍ ay tettḥussuḍ, neɣ ayen i ilaq ad t-id-tiniḍ, yuɛer ad t-id-tiniḍ di tmurt-nneɣ, les chaînes i d-tḥekkuḍ akka, nniɣ-ak-tent-id, ma teḥraǧeḍ-tent. Ɣir teqqimeḍ ara ɣur-sent keččini. Eh, ça veut dire, a gma-tneɣ Aṭṭaf lewhama, ça veut dire ass-agi, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ tettḥulfuḍ neɣ tettxemmimeḍ di tiliẓriwit-agi, soi-disant, n tmurt, privé, neɣ étatique. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, Mikmik, bon, zik-nni ahat, qqaren di tilivizyu kan n tmurt-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ. Tura, Allah ibarek, bɣiɣ ad d-iniɣ i wigad i ɣ-iḥemmlen lewhama, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken tura ur nezmir ara ad nwali même sur le marché, même le DVD, un film kabyle sur le marché, kksen-aɣ-t daɣen-ik-id. Ça veut dire, tzemreḍ ad txedmeḍ quelque chose, zeɛma lfen, lfen, dayen, ilaq ad tɛefneḍ, leɛmer ur tezmireḍ ad tfenneḍ. Acu ad ak-d-iniɣ? D'accord. Ça veut dire, tebɣa ad d-tiniḍ tura keččini, non seulement di tilivizyu ur tettɛeddiḍ ara, mais ma tebɣa ad tessufɣeḍ DVD, arma iɛedda deg uɣerbay, ad s-d-iserreḥ l'éditeur, neɣ acu? Ma bɣan, ma bɣan, bien sûr, ma bɣan, bien sûr. Tamurt-nneɣ, a Mikmik, ilaq ad tiliḍ, ma tiliḍ n at ddel, fell-ak ad tbeddel, ma ara d lefḥel ad teqqimeḍ di fiḥel, ça veut dire, tzemreḍ ad tiliḍ d afennan di tmurt-nneɣ, mais ilaq ad teqbleḍ les conditions-nsen. Ma s tmuɣli-inek neɣ s tikti-inek, ur ḥṣiɣ ara. Wallah ma ḥṣiɣ. Je confirme, Aṭṭaf a gma, nekkini j'ai envoyé deux DVD à tmurt par lien, par DVD, c'est des clips rigolos si tu veux, j'ai eu aucune réponse. Xedmeɣ même le piston à l'époque, rien du tout. Xedmeɣ l'Institut des Arts Dramatiques, wwiɣ-d concours le lendemain en 2001, ṣuṭin isem-iw si la liste-nni, je confirme. D acu i la solution a gma-tneɣ Aṭṭaf, yeɛni, qu'est-ce que tu vois, yeɛni, amek i ilaq, yeɛni, ad ixdem bnadem, ihi, d acu d, ad neǧǧ akk tamurt, neɣ amek? Soit nsusem, soit nsusem. Wallah, ad ak-d-iniɣ, Mikmik, yuɛer lḥal, surtout par rapport à, ugad ɣir ḥemmlen, qqaren acu d-tessufɣem ara jdid, acu d tilivizyu, kini muqel kan ad ak-d-iniɣ tilivizyu-nsen, ad ak-d-iniɣ akk briɣ-asent. Xaṭer iwacu neɛk nekkni nxeddem taqbaylit, nxeddem tanaṣlit, ur nessewway ara lxebz, mačči d lxebz-is, ça veut dire ad nili, ad nili, ad nili, ad nili. Ad nili. C'est un plaisir, wellah, ad nili a Dda Ɛeṭṭaf Lewhama, kan i k-d-nniɣ akken teṭṭef-iyi la nostalgie di tmurt-agi n Fransa, ur ufiɣ ara akud ad xedmeɣ, aql-i nekk ad ttfilmin, nekk ad ixeddmen le montage, nekk ad yettarun, nekk ad d-ittaǧwen, d nekkini kullec, yufeg uqermud au sens propre du terme. Lukan yiwen am keččini, yeɛni ad d-yas ɣer tmurt-agi, a ḥbibi-w, ad nṣubi une vie humaine u yernu ad d-nṣeḍ ahat aṭas les millions de téléspectateurs. D acu tenniḍ a Dda Ɛeṭṭaf, yeɛni, lukan ad k-id-ninviti ad d-taseḍ? Acu ad ak-iniɣ, anda tella tlelli, aql-i yid-s, ça fait plaisir, ruḥ ad xedmeɣ yid-wen, xaṭer di tmurt-nneɣ lfen ifuk. Ifuk. Nniɣ-ak-d tezmireḍ ad txedmeḍ lfen di tmurt-nneɣ, ur tezmireḍ ara, par rapport à les conditions i sɛan, par rapport à ki ilaq ad tiliḍ, même ixxamen deg yidles. Même ixxamen deg yidles-nneɣ, ma d ag txedmeḍ tidet sur scène, ur d ak-d-ssawalen ara. Ça veut dire, ɛewwlen ad rẓen la culture kabyle, ɛewwlen-d, yeɛni ad rẓen tutlayt-nneɣ, akken ad txedmeḍ, ur tezmireḍ ad tɛeddiḍ, ça veut dire, asen-neǧǧ annar i wigad iqeddcen, yebɣan ad rẓen tameslayt-nneɣ, nekk ur ḥeṭṭreɣ ara, ur zmireɣ ara ad iliɣ ccɣel-agi. Je préfère ad ḥebseɣ, je préfère ad ḥebseɣ di tmurt-nneɣ lfen, xir ma kemmleɣ ad smesxireɣ ɣef yimdanen, neɣ ad smesxireɣ, neɣ ad rẓeɣ la culture-inu, nekk ur zmireɣ ara, xaṭi ur zmireɣ ara. Ah, c'est malheureux akken d-teqqareḍ. Mais icbi Rebbi les derniers temps-agi, ahat parce que tewɛer ciṭṭaḥ teswiɛt, neɣ ahat d tifranin-agi ad d-iteddun, ahat ɣef annect-nni i d-rnan zeyyren-t cwiya, xaṭer ugaden. Xaṭi, Mik, xaṭi, deg wasmi xedmeɣ akkin, bon, mi ttwaḥraseɣ mliḥ, mliḥ, deg wasmi xedmeɣ TNT, Lwehma TNT aneggaru-inu, deg yimar-nni, la karwa, ṣafi Aɛeṭṭuf, ṣafi Aɛeṭṭuf, di les chaînes, nesqar di radio sɛiɣ wala ḍawa ad iɛeddi, nesqar di les chaînes télévision-nsen, ur zmireɣ ara ad ɛeddiɣ, même nɛegg, même nesqar ixxamen deg yidles, nɛegg même les galas, mačči d-fken les galas ad ɛeddiɣ ɣef tuddart, igad iḥemmlen, gumman. D'ailleurs, sini zeɛfeɣ ma yiwen ccɣel. Sini zeɛfeɣ ma yiwen ccɣel, nekk ẓriɣ nekk iɛǧeb ciṭuḥ. Wala, ar xas, arǧu kan ad xedmeɣ une petite parenthèse ɣef TNT-agi. C'est normal, parce que censurer lmihwa la scène artistique, ayɣer ugaden, qqaren-ak zeɛma l'explosion, la syrianisation de l'Algérie. I keččini teffɣeḍ-asen s spectacle umi tsemmaḍ TNT, obligé ad k-ugaden, Aɛeṭṭaf a gma. Wallah, ar akka, ḥeqq Rebbi, ar akkagi, di la prek zeɛfeɣ ciṭuḥ. Ils ont pas d'humour, ils ont pas d'humour, ils ont pas d'humour. Ǧayen d TNT n ṣṣeḥ. Ǧayen d les explosifs. Netta xaṭi, netta xaṭi, d taḍsa, d lmeɛna akked tidet n tmurt-iw. Xaṭer ma ur tefkiḍ ara tidet i tmurt-ik, xaṭer ma tiliḍ d afennan, ma d afennan am ifennanen kan, ilaq ad d-tbaneḍ par rapport ar wiyiḍ, mačči ad d-tbaneḍ, ilaq ad tiliḍ s tidet, ur tettɣummuḍ ara iṭij s uɣerbal, xaṭer iṭij s uɣerbal, ma bɣa ad tɣummuḍ iṭij iɣumm s uɣerbal, ruḥ ar l'ENTV, ad teẓreḍ dinna, tfehmeḍ amek? Exactement, Dda Ɛeṭṭaf. Sinon, tesɛiḍ une petite surprise. Ah, une petite surprise, ad tt-id-hduɣ, bon, ad tt-id-hduɣ akk i wigad ɣ-iḥekmen, yeɛni, s umata. Général. Général. Ad s-qqareɣ, azul ar wid ɣ-iḥekmen, ɣas akka d lḥekm aɛluḍ, aṭas fell-aɣ iɛetben, ldif-nsen d aɛebbuḍ, azul ar wid ɣ-iḥekmen. Ɣas akka d lḥekm aɛluḍ, aṭas fell-aɣ iɛetben, ldif-nsen d aɛebbuḍ. La, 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 la. La, ma bɣas ma d-taseḍ, ad s-nkemmel, ad tt-nexdem c'est un duo, ma ihwa-yak, yeɛni, a gma-tneɣ Aɛeṭṭaf Lewhama. Est-ce que tesɛiḍ un mot particulier ? D'abord, ad k-id-nesteqsi ɣef yufeg-aɣ uqermud-agi. Est-ce que vraiment la région-nwen yufeg-as uqermud au sens propre du terme, tettsuivin-aneɣ cwiya les émissions-agi nxeddem dagi? D acu ad ak-d-iniɣ, Mik, yufeg uqermud, akk win iḥemmlen tilelli, tilelli umeslay, ad tt-id-yaf dinna ɣur-k, mačči d acekkaṛ, mačči ad ak-d-qqareɣ ijeǧǧigen, mais tella tlelli umeslay. Yella, ça veut dire, ayen txeddmeḍ dinna, ulac wi t-ixeddmen dagi ɣur-neɣ par rapport ar tlelli umeslay. Teqqareḍ tidet. Tfehmeḍ acu ara ak-d-iniɣ? Alors, tidet, Leqbayel ḥemmlen tidet. Amek ur ḥemmlen ara? Akka ad ḥemmlen tidet, tfehmeḍ? Ça veut dire ḥemmlen-k. Swali-k, ama di Bgayet, ama di Tizi Uzzu, la Kabylie, aṭas, aṭas i d-ɣli akka, d wigad i yi-ḥemmlen, akka i qqaren-ak belli ayen ixeddem uqcic-nni d lɛali-t. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mik, f leqdic i tqeddceḍ, f le risque i tettariskiḍ d lɛali. Acu n risque a weddi, ad tini tanemmirt a gma-tneɣ Aɛeṭṭaf Lewhama, teẓriḍ belli n risque nekkni bac nuska-d di tmurt-agi, armi dayen yekfa uɣrum-nneɣ di tmurt. Mačči d arwaḥ i d-nruḥ nekkni, d tarwi i d-nerwi, parce que on peut plus vivre. Neɣ aya, dayen ur nezmir ara. Donc, je vois pas une autre, yeɛni, acu la punition mazal ad ɣ-tt-xedmen. Ad ɣ-d-nfin si tmurt, aql-aɣ nenfa-d volontairement. Donc, c'est bon. Tura nettekkes afuy. Nekkni ur nebɣi ara ccwal, au contraire, on apaise, ad nesseḍsay s imerta-nsen nihni. On essaie de rigoler par la tragédie-nsen. Et j'aimerais bien d-taseḍ a Dda Ɛeṭṭaf, avec plaisir, yeɛni, on va contribuer ensemble. Neǧǧa akk ad nexdem, mačči kan TNT nexdem. E égale MC2, ara nexdem akka akk, MC2. Ncallah, Mik Mik, ncallah, mass, ncallah nɛeddi ɣer dinna. Nessiweḍ xaṭer ayen ttxemmimeɣ, ayen bɣiɣ ad xedmeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ di tmurt-iw, par rapport nɛegg, par rapport à la liberté d'expression, par rapport à leḥris i ɣ-ḥerṣen. Ncallah, Mik Mik, ma nemlal-d, ncallah nexdem akteṛ i teqbaylit-nneɣ, i tnaṣlit, i tmurt-nneɣ, daɣen, xaṭer nḥemmel tamurt-nneɣ. Xaṭer ma d-neqqar leɛyub n tmurt-nneɣ, mačči meɛna-nneɣ ucci. Ur s-nekrih ara, xaṭer nḥemmel tamurt-nneɣ, nebɣa ad tili tmurt-nneɣ am tmura nniḍen, d nnif i d aɣ-d-iqqsen bac ad nefk lɛib n tmurt-nneɣ bac ad tqeɛɛed iman-is, d ay yellan. C'est un plaisir a gma-tneɣ Ɛeṭṭaf, nefhem acu bɣa ad d-tiniḍ, meḥsub ur nettcaɛir ara times, au contraire, d asexsay i tt-nessexsay. Ma akka tesɛiḍ un mot particulier neɣ ḥaǧa nettu ur t-id-nenni ara, atan usawaḍ ɣur-k. Bon, ad d-iniɣ akk i Leqbayel, akk i Leqbayel d tirni, Imaziɣen anda ma llan, ad sen-iniɣ belli, bon, azul fell-awen, surtout di abrid-agi-nneɣ, surtout, awa, s l'accent-nni lewha, s l'accent-nni n Ɛeṭṭaf lewhama. Voilà. Ad d-iniɣ akk Leqbayel s umata, i Yimaziɣen anda ma llan, ad awen-iqqar Ɛeṭṭaf lewhama, ḥemmleɣ-ken mliḥ mliḥ, mi d akken ur lliɣ ara, ur d-ssufɣeɣ ara ajdid, mačči fuken-iyi, Allah ɣaleb, ugin-iyi. Ugin ad fkeɣ ayen xedmeɣ. Ṣafi, dir d ay yellan, ncallah mazal lxir ar zdat. Ad nennaɣ, amennuɣ yettkemmil. C'est un plaisir. Mazal ad yiɣzif leɛmer, mazal ad tiɣzif la création. Ma yella vraiment yufeg-ak uqermud a Dda Ɛeṭṭaf, ad ḥesbeɣ yiwen, sin, tlata, ad nsuɣ nekk yid-k, yufeg-aɣ uqermud mliḥ, mliḥ, yeɛni. Ncallah, ad nextérioriser. C'est bon, tu es prêt? Les Algériens akk ifug-asen uqermud, mačči ɣas nekkini neɣ keččini. Tu es prêt? Mais maɛlic, ruḥ. Aya, yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud! Ah ouais, on n'est pas synchro, on n'était pas synchro, ad d-nɛawed. Puisque par rapport à l'esquive, ruḥ. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Tanemmirt-nnek a Ɛeṭṭaf Lewhama, tanemmirt ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Tu es le bienvenu. Am melmi i ak-yehwa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mik Mik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa la chaîne Lmeɣribiya. I kra n win iḥemmlen tidet, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ, xaṭer tuɛer tidet di tmurt-nneɣ. Merci beaucoup. Tu es le bienvenu quand tu veux. Ad nkupi di l'antenne, ad neqqim di Skype. Tanemmirt-nwen. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.